de l'agence CRT. On se retrouve aujourd'hui pour une nouvelle vidéo. Je suis en compagnie de Frixie005. Yo tout le monde, c'est Frixie. Ben, petit instant pub. Je m'appelle Frixie005. J'ai une chaîne YouTube qui s'appelle Frixie005. N'hésitez pas à aller la voir. Pour l'instant, il y a juste 4 vidéos, mais il y en a d'autres qui vont bientôt sortir, là. Les 4 vidéos, en passant, c'est juste du stop motion Minecraft. Puis, déjà, si cette vidéo-là vous a avoir plu, laissez un pouce vert, un commentaire, ça nous fait plaisir. Et abonnez-vous. Puis, aujourd'hui, pour cette vidéo-là, on va présenter quelque chose. C'est quoi? Le coffret de Luc Langevin. Le premier. Le premier coffret de Luc Langevin. C'est Devenez magicien avec Luc Langevin. Regardez, ici, ça dit apprenez 12 tours de cartes inédits. Fait que c'est juste des tours de cartes, il y en a 12. Puis, ben, on va l'ouvrir. T'es prêt? Oui. Ok. Voyons. Bon. Pour commencer, qu'est-ce qu'il y a? Oui, mortel. Des cartes. Un petit paquet de cartes. Je vais vous montrer les cartes, là. C'est des cartes spéciales pour le coffret, là. Ouais. C'est des tours de cartes qu'on peut pas faire avec d'autres coffrets de cartes. Regardez les cartes. Y avait-tu, j'y montre? Je vais monter l'endos. Regardez. De l'autre côté. C'est comme plein de petits symboles. Ici, là, ils sont à l'envers, mais comme ça, ici, c'est la signature de Luc Langevin. Ça a été représenté sur toutes les cartes. Puis bien évidemment, ben, t'as les cartes. Tout un paquet de cartes normales. Ça, c'est le jeu de cartes. Aussi, ce qui est le fun, pour les tours de magie, savez-vous que ça, c'est aussi des petits trucs genre des petites infos, genre le fun à savoir. Tu sais, mettons, votre jeu a été inventé par notre équipe créative québécoise. C'est un truc de cartes québécois. Puis ce qui est le fun, ben ici, en fait, tu sais, je vais pas vous essayer de pas trop vous les montrer, là. Mais ici, t'as tout le nom des tours, ceux-là, et ça. Puis, mettons, tu sais, ça, c'est pour, mettons, peut-être les plus avancés. Et aussi, pour les, ben, pas nécessairement les moins avancés, mais pour ceux qui aiment mieux, mettons, regarder, il y a un DVD de Luc Langevin. Un DVD de Luc Langevin avec en arrière les trucs. Toutes les tours. Toutes les tours. Puis, en plus, dans le DVD, je sais pas si t'as ça sur le petit pamphlet, mais dans le DVD, au début, t'as l'intro, c'est comme ça parle de la magie, tout ça. Ah, puis je remarque dedans, il n'y a pas le CD, il est où? En bas. Ok, il est. Ok. Ouais, ben c'est ça. Ben. Puis, c'est ça, tu as le DVD, mettons en arrière, je veux que vous voulez les titres. C'est correct? Oui. Juste les titres. Mettons au début, tu as l'intro, après tu as magie virtuelle, miroir, code barre, hasard, la garantie, le Joker magicien, inutition, bonne figure, 2 pour 1, le choix de la reine, prédiction, téléportation, regardez. Pis ça, je sais pas si vous avez compris au début, mais pour juste préciser, mettons sur la boîte, c'est écrit 12, apprenez 12 tours inédits. Ça veut dire qu'ils n'ont pas été montrés à la TV. Ils les ont montrés à personne. Enfin, ben là, ils sont inédits vu que c'est dans le jeu. C'est dans le jeu. Puis, aussi, il y a... Ça se baisse pas plus en passant. Il y a les 2 autres coffrets. Oui. De quoi? C'est-tu De aussi des... Oui, mais c'est-tu aussi des tours de cartes? Non, c'est pas des tours de cartes. Non? Mais c'est genre d'autres tours de magie. Puis bientôt, il y aura aussi un unboxing. Ben, c'est pas un vrai unboxing parce qu'on l'a déjà ouvert, là. Mais la présentation des 2 autres coffrets de Luc Langevin. Puis juste pour, mettons, préciser... Le 2 et le 3. Dans le paquet, là, je vais pas vous les montrer, là, mais vous avez, mettons, des petites cartes un peu spéciales, là. Puis, mettons, regardez, c'est le fun, c'est vraiment, tu sais, des cartes, comment on dit?
personnalisée. Ouais, genre. personnalisée. Regarde, veux-tu la montrer? Mets ta main derrière, là, tu sais, comme ça, là. Avance, approche de la caméra. C'est ça, mettons, c'est un Joker. C'est, mettons, la tête de Luc Langevin. Avance un peu plus. Attends, je vais essayer d'enlever la lumière. Voilà, vous voyez bien, là. C'est ça, c'est, mettons, le Joker. Fait que ça vous montre... c'est genre, c'est plein de cartes personnalisées, spéciales pour Luc Langevin. Regardez, mettons, les valets, rois et tout, là. Regarde, veux-tu montrer le valet reine? Monte un à la fois. Et ça, c'est le roi. Je vais essayer d'enlever. Ça, c'est le roi. Ça, c'est le valet. Puis, il monte la reine. C'est ça. T'as aussi les os qui sont personnalisés. Mettons le cœur, tout ça. C'est tout plein de cartes personnalisées. T'as des cartes un petit peu spéciales dans le paquet. C'est ça. Ben, j'espère que cette vidéo vous aura plu. Un petit mot de la fin. N'oubliez pas de mettre un commentaire puis mettre un pouce bleu. Si ça vous a plu, bien évidemment. Puis pour plus de vidéos de magie, pour être au courant, abonnez-vous. Là, ça va, mettons, vous cliquer sur la petite cloche si vous êtes sur ordi pour mettre une notification à chaque vidéo. Fait que ça va vous avertir pour n'en rater aucune. Ou si vous êtes sur iPad, iPhone, tout ça, ça va mettre, mettons, un truc en bas. Là, puis tu cliques sur activer. Vous allez recevoir des notifications. Ben voilà, oubliez, si ça vous tente aussi, allez voir ma chaîne, Frixy005, abonnez, commentaires, ce que vous voulez. Pareil pour celle de Mortel. C'était Mortel. et Frixy. Ciao!